Lau whionga le. Lau whionga le whong te reipe, mo se avano. Ia, se tula mai le sui o, mo mai le sui o, o ana maa so lem sa lenga. Sa tatou whaatangi le tua le kai au. Sa tap wai mo tatou baba ai pe tua ia. Le lau sila le lau fionga mal pa ia le maota me se foi sa mo fa fonga ma il me wo ia il fa mo o le so o le foi wa alwa ya la tas alwa tua o le me ana tulanga o le talsanga ina o lo finangalo al fo ia fa le atu e luka lo fa pe ele ase me o le fa mo to o la ulea te talo atu. O waile maua I le yaso se whamoi moe tatou oi. Whaataro sanga le anganga o le tua fisoso ani mai. Iau tau finangalo mo tatou loto. E toa ai ma malu ai le whamoi moe. E ui ai matou mai tau le mautu la fono e te lau mai. Malama tele le maenga lea au tau le auloia. Ale tu la fono silia e whamai ai mo anga nuu whasago. O le mele o le common sense, o le whau tau tanga te tau, e te la ngona I o tino, le mea sao, ma le mele sao. Nā ramata whapenatu, e whetu wha ia whapea, e tase ale wa ai al matai sa moi loa, e leo whetau I le mele whai, o le mele talo toai, wha moi toa, kako uo se I wa ili ma toi sa ili le tua, ma le whatasina o tātou reinto I ngā anga tātou te wa ai ai tatou oi whaalango o le soso ni mai o le ariki. Ia mau oi se whina ngara fōu. Se sistemi o mōmua. Ia whangasolonga nuenga le tatou maro. Lai tapu e mesa moa. O le mātou le talo atu ma le ngang whalolo.